Time to I take preaching very seriously. Hallelujah. That you must know. That you must. I don't take preaching as something to stand before the people and just be loud and just be dramatic and all that. Amen. I'm intentionally about preaching the word of God. Hallelujah. I'm very intentional about that. So when I preach, bazalwane, ndifuna ubona uThixo. Hallelujah. Ndifuna ubona ntoni? UThixo. Lord to God. Amen. And so I have taken time to pray, and I've taken time many years ago to study about religions. Hallelujah. Religions and the gods of this world. Amen. Now, I don't lead into that area. I don't lead into that area. Because whilst I was still doing that, the Holy Spirit rebuked me. Amen. I was doing that all because I wanted to be sure that Christianity is not just a religion, but it is a kingdom that is more powerful than any other kingdom. It is a kingdom that is more powerful than any other religion. Are you with me, bazalwane? Now, back then, that was 10 years ago, research was showing that around the world, there are more than 366,000 gods that are being worshipped by people. For example, if you go to China, if you go to China, the goddess that is being worshipped in China is Buddha. Chinese are Buddhist people. Most of them, they are against Christianity. Hallelujah. Again, if you go to India, if you go to India, you'll find different gods. If you come to Africa, there are gods that are being worshipped. Amen. I'm saying this because imessage yami namhlanje ifuna uveza uKristu ngaphezu kwazo zonke izinto. There is a song, there is a hymn ethi kubo bonke othixo akekho onjengawe. So my message will find balance and root unto that. Maybe now naxa uphuma apha, uphume uyazi ubana there is no need for me to go to a witch doctor. There is no need for me to go to a sangoma because of how Christ has been presented today. Are you with me? Amen. Hallelujah. Amen. Now Jesus is taking his disciples to Philippi. Hallelujah, to Philippi, Caesarea. Hallelujah. Now if you check this area or this region in the Old Testament, you'll find out it was a region that was dedicated to pagans. Kubantu abangamfuni uThixo. Bahedeni. Abanqula othixo ngothixo. As a result of that, it was named as a Baal Hermon. Amen. In the Old Testament. Amen. But as time goes by, maybe they saw that that god or that goddess is losing power. Maybe. Hallelujah. They then dedicated it to the second god. Hallelujah. Whose name was a Pan god, which is the god of fertility or god of nature. Hallelujah. Malibonke igama leNkosi Yesu. And later on, they also dedicated the same land or the same region. Hallelujah. Augustus changed this place to be Philippi of Caesarea. Malibonke igama leNkosi Yesu. Now, this is a place that knows nothing about God. This is a place that knows nothing about Jesus. Hallelujah. And I don't know why, Soli, uYesu is taking his disciples to the pagan world. Is touching the pagan world, is touching the Gentile world, is taking them out of Jewish land. Ubasa kwindawo yabantu abanqula izithixo. Hallelujah. And when he comes to this land, Jesus is cross-examining his disciples. He's asking a question that he should have asked to his own hometown. But he's asking this question to the place apho kugcwele the shrines, kugcwele the altars, kugcwele different gods. Ezinqulwayo. UYesu uthatha abazalwane bakhe into that space. Hallelujah. And now when we reach to this Philippi of Caesarea, sithe kunezithixo ngantoni? Ngezithixo. Some, they say it was known as a place of underworld kingdom. Kulapho bekuthakathwa khona, kulapho bekudedicate abantwana emlilweni, bathathwe basacrifice emiqolombeni bephila, kuqiniswe i-altars. So it was a weird place, it was an evil place, it was a bad place. Hallelujah. Molweni ecaweni. Hallelujah. Molweni ebandleni. Now I'm trying to paint a picture to you, hallelujah, about the historical setting of how does this place look like. It was a place that was horrific. It was a place iyayisoyikeka. And uYesu athatha abazalwane bakhe ayobabuza into ibifama ubabuze kwisinagogue okanye etempileni. Akababuzele ecaweni le nto, ubabuzela kukhona izinto ezibangqangileyo ezaziwayo uba ziyasebenza, kuthakathwa ngazo. Abuze umbuzo ukuthi, "Who do people say I, the Son of Man, am?" Bathi abantu unyana womntu lo ndinguye ndingubani? Kuthiwa baphakama aba bazalwane, bathi omnye, abanye bathi nguJeremiah, abanye bathi nguEliya, abanye bathi you are one of the prophets. Athi uYesu, "Okay, it's fine. Nina nithi ndingubani?" Kutaba impendulo ayiphumi kwakwaba bantu kudala behamba noYesu, abamazi. They don't know him, and yet they have been with him, they had an encounter with him. It is in that Gentile land, hallelujah, that Peter stood up and said, "You are Christ, the Son of the living God." It is that Gentile land that the Holy Ghost revealed the identity of Christ. Hallelujah. Malibongwe igama lenkosi Yesu. It is in that land of evil. And Jesus said to Peter, "My God, flesh and blood has not revealed this unto you, but my Father in heaven. He is the one okutyhilele le nto." Nikhona abazalwane? Hallelujah. UYesu wenza i-U-turn. Wathi kunoba ube nguSimon, masesitshintsha kwelo gama. You are Peter the rock. Hallelujah. You are Peter the rock. And upon this rock, I will build my church. Look, let's go back to this historical setting. And the gates of hell. Context. And the gates of hell, my Jesus, shall not prevail. What you see in Philippi in Caesarea, if the church is built upon the rock, Hallelujah. My God, will not prevail. The witchcraft you see in Philippi, if the church is built upon the rock, my God, the gates of hell will not prevail. The gates of hell. Ubabonisa amandla wakhe kwindawo enamanye amandla. Ubabonisa ubuqaqawuli bakhe kwindawo enesithixo. My mic is betraying me. Malibongwe igama lenkosi Yesu. Kodwa ke mandihuqe ngayo. Hallelujah. Uthi, "Your name will be Peter." Hallelujah. I already told you that Peter is coming from the word Petrarch, which means the small stone that has been broken for the bigger stone. Are you with me? Malibongwe igama lenkosi Yesu. Now there are some views that I want us to look at. And I will tell you which view am I believing in according to the revelation that God has given me. In Roman Catholic circles, they argue, hallelujah, ukuthi Peter is the foundation of the church. And I disagree. Amen. Peter is not the foundation Amen. Of the church. They still argue, Matthew 16 verse number 18, ukuthi ibandla lakhelwa phezu koPetros. But I slightly follow the view of the Protestant church. Hallelujah. And the church cannot be built upon Masibamba apho. Ibandla lakhelwa phezu kwesivumo sokumazi ukuba ngubani uKristu. Ngamanye amagama, lonke ibandla elingamaziyo uba ngubani uYesu, that is not the church. Kungagcwala kuthethwe ngeBhayibhile, uba ngaba uKristu is not the foundation, that is not the church. It is just a religious club edibanisa abantu endaweni eyi-one. Hallelujah. Uthi, "You are Peter the rock, and upon this rock, upon the confession of knowing who am I will build the church. Upon the revelation of knowing who am I will build the church." You don't qualify to build the church. You don't qualify to be the church if you don't know who Christ is. We don't start churches because we need money. We don't start churches because we want to be popular. Nangoku our foundation is solid. Asakheli phezu kwe-prosperity, asakheli phezu kwento ezibonakalayo, sakhela phezu kwedwala egama lalo linguKristu. Hallelujah. And the Bible will confirm that sakhiwe thina phezu kwesisekelo. Hallelujah. The Bible will confirm ukuthi Jesus is the Rock of Ages. Lilo ilitye lembobo, lilo ilitye lembobo. He is the chief cornerstone. Asakheli kwii-miracles, sakhela phezu kwakhe. Asakheli kwinto eziphathekayo, sakhela phezu kwakhe. Uthi ke, "Upon this rock I will build my church. Even the gates." Can you say, "Even the gates"? Can you say, "Even the gates"? The gates of witchcraft will not prevail. Hallelujah. You call it gates apha eMandela Park, call it gates, but because there is a church, mani bonke igama leNkosi. Kukhona i-gates phakowenu, but because there is a church, that is you, those gates will not prevail. Kukhona i-gate apho uphangela khona, hallelujah, ezinye zivele uvele woyike, ezinye ziphatha iziphondo, ezinye zihamba neenyoka, but kuthiwa abakhelwe phezu kwedwala, namasango edesi awazulenza nto ibandla. And you are the church and I am the church. Namhlanje ndizovuselela ibandla, ningathi nca imilo enivukelayo. Khumbula ukuthi ndakhelwe mna phezu kwesisekelo, ndinjengentaba yaseZayoni engqingiweyo zindaba. Andishukunyiswa, andishukunyiswa meko, andishukunyiswa mntu, ndakhelwe phezu kwesisekelo. Namhlanje I'm here to tell you, be invited to build upon the rock. Build your career upon the rock. Build your future upon the rock. Build your marriage upon the rock. Build whatever you're building upon the rock. There is a promise ethi namasango ehadesi awakulohlula ibandla. Ndizonivusela, bazalwane, ningaboyiki abantu abathakathayo, ningaboyiki abantu abathakathayo. Wathetha uYesu kamanje, basizana nabantu bathi ibandla lingaphela, kungaphela liqalwe ngumntu. Ibandla ayilona mntu, ibandla lelikaKristu. Aliva nabazalwane, uthi, "I will build my church." Akathi, "We will build." Uthi, "I will build my church." Be sure, ndithembeni ndinguYesu uba ndiyakwazi ulakha ibandla ndingancediswanga ndoda, ndiyakwazi ulakha ibandla ndingancediswanga mntu. I will build my church. Ndibazokwakha ibandla lelam, ayilona kwafika, ibandla lelikaKristu. Haleluya. Today I'm here to tell you, we have a hope of glory. Hallelujah. Today I'm here to tell you, we have a Rock of Ages. Today I'm here to tell you ukuthi onke amadwala azoqephuka phela, kodwa idwala lethu ngeke laphela. Libona uDaniel usephuka zonke izitathu, usophuka zonke izithixo, usophuka sekwi-kingdoms, kodwa i-kingdom yakhe iyiyo e-everlasting. Picture yourself in the midst of ancestral worship, in the midst of abantu abathwalayo nabantu abathwalisanayo. Uvele wena besathwale, beqhayisa ngeenyoka zabo, beqhayisa ngento ezabo eziphathekayo, uthi ndakhelwe phezu kwesisekelo. Haleluya! Ungazoyika iinyoka, ungazoyika into ababulala ngazo abantu. Uthi mna ndakhelwe, uthi mna because mna, my Jesus, uthi mna ndakhiwe, mna ndakhiwe. The gates of hell will not prevail. Ndiyamemeza namhlanje, noba isoko siyathetha, asuzulenza ixesha. Noba isoko siya-accusa, asuzulenza ixesha, because your foundation is firm, your foundation is solid, you are grounded in truth. Azovela amavangeli, kodwa ivangeli likaYesu ngekhe laphelela. Ingangaba ngathi old fashion, kodwa ngekhe laphelela. Ungalamkela ivangeli lefashion entsha eliveza umntu kwindawo kaKristu. Ungalamkela ivangeli lefashion entsha eliphakamisa umprofethi kwindawo kaYesu. Let Jesus be exalted. Let Jesus remain the chief cornerstone. Let Jesus remain the head of the church. Hallelujah. Glory to God. Jesus, Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Babonke abalenkosi. Molweni ecaweni. Molweni ecaweni. Molweni ecaweni. Ungaboyiki bengena beluka isiphondo emsebenzini. Uthi amasango yadesi. Uvele ungene nje usitsho nje amasango yadesi. Ungaboyiki ngena ku-exam room. Kunika into ezitarhayo. Uthi amasango yadesi. Ngekhe yenza nto. Ungoyiki songena kowenu. Uthi noma ifamily yami engakholwa bonke, kungena ibandla, I am a church. Namasango yadesi akazunqoba. Ungoyiki sekuvuka impi. Uthi I'm a church. Andigqithwa mna. Andiqethwa mna. I'm not a dying type mna. Ungathi ndiyohlulaka kanti ndiyaphakama. There is no God like Jesus. There is no God like Jehovah. There is no God like our God. Hallelujah. Stop being desperate, seeking help from wrong resources. Uthi Yesu, I see the source. The source of this revelation is my Father. My Father revealed this unto you. Sinazo i-revelation esina source eveza uThixo, eveza abantu. Thina namhlanje we are sure ukuthi our source is Christ. Hallelujah. Asimove. Hallelujah. Sizawuphela zonke izinto, zonke izinto ezifikayo, nditsho neecawe zomgunyathi sizawuvalwa. Hallelujah. The kingdom of Jesus will never end. Yebethunana uthi uPawulos, when I came to you Corinthians, andizange ngabugcisa bakuthetha khona ukuze inkolo yenu ingabikho kum, but ibe kuKristu. Siyabagqithisa abantu kubhishophu, sibasa kuye. Siyabagqithisa abantu kumpostile, sibasa kuye. Yiba ne-encounter noYesu, because once wathi nca kumpostile okanye ubhishophu, uzophoxeka. Jesus. Yes, Lord. But why we are doing this? So that your faith may not rest upon human wisdom, but your faith must rest upon God. Hallelujah. Hallelujah. Sanuba namaqhawe oopastor, yiba neqhawe elinguYesu. Sanuba namaqhawe oobishop, yiba neqhawe elinguYesu. And I'm not preaching dishonor. I don't preach dishonor. But ithi makavele yedwa. Uba singaveza yena yedwa, uzathi uThixo nantoni ehlasini eShaddai. Axa uYesu athi indlu yam leya ngumzi wam lowa ndiyalawula. Uzayidifenda njani into ebizwa ngendoda? Uzayidifenda njani into ebizwa ngomnye umntu? The reason uSirayeli efile entlango, bamshiya uThixo bayozinikela kwezinye izithixo. What's the use of protecting what doesn't belong to me? Ndiyikhusela njani into engabelongi kum? Ndiyikhusela njani? Ndiyikhusela njani? How do I protect? Hallelujah. How am I forced? Ndizaba forced kanjani uba ndikhusela abantu abanezithixo, abaxa kunzima abahamba ukuguqa kwezinye indawo? Namhlanje ndifuna iEl Shaddai ibize yena. Benditshilo last week, ndathi ibiza yena ngemini yembandezelo, akuhlangule wena umzukise. Ndifuna ibandla libize yena, ithi ndithembe wena Thixo, mandingaze ndidaniswe. Haleluya. Yesu, ndithembe wena, andingaze ndidaniswe. Abanye bathemba inqwelo, abanye bathemba amahashe, kodwa thina sibalekele egameni lakhe, sibalekela kulo sisinde. For the name of the Lord is a strong tower, the righteous run unto it and they get security. Namhlanje ndiyathandaza, namhlanje ndiyadeclare, zonke ii-altars, nditsho naseMandela nezakowenu, azisondelanga nakancinci kumandla kaKrestu. Nditsho nezase-South Africa azisondelanga nakancinci kumandla kaKrestu. Nditsho abantu abathakathayo mna abasondelanga nakancinci kumandla kaKrestu. Abantu aboyikwayo nasekuhlaleni abasondelanga nakancinci kumandla kaKrestu. Amandla akhe ngudunamis, ngamandla avusa into seyifile, ngamandla akukhupha endlini ivaliwe, ngamandla aza ne-light in the darkness, ngamandla athi phakama Yehova, iintshaba zakho mazibe zinzalo. Makaphakame uThixo ebomini bakho, makaphakame ekhayeni lakho. Give them the cutlass. Yeah, give me today. Jesus, Jesus. Is it? Hi. Hallelujah. Khawuthi izandla phezulu. Khawuthi izandla phezulu. Khawuthi izandla phezulu. Awuzuba nawo lamandla, unawo lamandla. Oh. Ndingene Dimbaza, ndiyazibhaye ndiyathakatha kule ndawo. Glory to Jesus. Ndali ku-day number 1 we-prayer. Glory to God. Ndathandaza kwaqhaqheka. Kwavakala uba kuyaqhaqheka. Ngoba xa sekufika ivangeli, bazalwane, nento esibophileyo ziyaqhaqheka. Ziyaqhaqheka. Xa sekufika ivangeli, nento esibophileyo ziyaqhaqheka. Makhe ndithethe, bazalwane, ningazoyiki ii-altars nezithi uzawufa, ungayoyiki loo altar. Endaweni ubuyoyike, ungasuthi makufe lo uplana ukubulala mna. Ungayoyiki loo altar, unamandla mani wena, unako ukuthetha izinto zenzeke wena, unako ukutshintsha izimo wena. Ungatatazelanga, ube njengo-Ester uNaamani ehambela phezulu efumana ubulala ibandla. Amo Ester athi umalume wakhe uMordecai, yentombi, phakama, hleze kuthi kanti uThixo uvuse wena in such a time as this. There is God in heaven. Asuzonqula ngabanye othixo. There is God in heaven. Hey, ngitsho noba une-dread nje uhleli apha phansi, there is God in heaven. Unamani laa mthi ebezoxhoma kuye, kuzawuxhonywa yena. Nangabe balele bakuzofa wena, kuzawufa yena. Yaphakama intombi enguEsther, yamemeza i-fasting. Hallelujah. Yathi noba kugqityiwe khona signature kakumkani, ndiyema. Abantu bakuthi abazufa ndikhona, ndiyema. Ibandla lizophela ndikhona, ndiyema. Ifemeli zasizophilika ndikhona, mabazizosila nothandaza. Hallelujah. Yabe ileta igqwirha seyabe phambili. Ethi kuyaphela ke bandla. Kuyaphela ke Jewish nation. Where Esther? Ndizova Esther namhlanje. Uthi Daniel, the people who know their God shall do exploits. Abamazi uThixo wabo bazokwenza i-exploits. Hey, izawumangalisa into yangoku because i-results izawukhawuleza. Ndithi zizawukhawuleza. Ndithi zizawukhawuleza. Ndithi zizawukhawuleza. Ndithi zizawukhawuleza. Asizulisiwe uThixo omkhulu kangaka ade kwathiwa greater is he who is in us than the one in the world. Ibe ngathi singamakhoboka kodwa sinomkhulu kangaka uThixo. Asikhonzi izinyanya apha, asikhonzi madlozi apha, sikhonzi uThixo. Idlozi lethu nguYesu, liyaphila, lihleli ngasekunene kukaThixo bawo. Lilolonke lafayo lavuka, amanye ngamathambo. I'm challenging God about your situation. I'm challenging God about your situation. Yo mazalwana bam. Masihambe sifikele indaba siphele into ngaba unbroken curses. Sithi I know him. I know. Yo bazalwane, nizawubona amandla. Kune revival endiyivayo. Hallelujah. Uyabona uThixo ubuyisa ibandla kwisizini esasike sayibona ngokholwa kwethu. Athi umuntu ezontshontsha imoto kamfundisi ecaweni, hardly an hour phinda abuye nayo esithi yamtshisa, uzocela uxolo. Mali konke igama lenkosi. Athi umuntu bazalwane egeze ecaweni, kushiya izinto ngohlobo ecaweni, kungakhona esisele eliyi-one eyoze lingene because beyazi uba into kaThixo ayichukunyiswa. Ndizoadvocatela loo mandla ke egameni kaYesu waseNazaretha. Awuzuba phantsi kwesiphele sobugqwirha unoYesu. Awuzuba phantsi kwefiye yobugqwirha unoYesu. Awuzuba phantsi kwabantu abakoyikisa unoYesu. Uzathi phakama Yehova, iintshaba zakho masezinzalo. Uzathi Thixo, qubula umkhonto wakho, ikhapha lakho, vinga iindlela zabantu abaleka nabo ngegama likaYesu waseNazaretha. Sisesidangerous ngoku, sisesikhohlakele ngoku, kudala ibandla lingabonelwa ntweni. Your God will be known. Your God will be seen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. IFilipi yayinezithixo. Wangena uYesu. Wayoconfesswa ubukhosi bakhe phakathi kwe-altars. Phakathi kwezithixo. Kodwa nangu uYesu unyana kaThixo. La message yaqhaqhana kwabaphethe i-altars. Kodwa makwaziwe ukuthi eMandela noma bekhona abantu abangcolileyo, ikhona abantu abanomoya kaThixo. Noma bekhona abantu abagqwirhi, bakhona abantu abathandaza kwenzeke. Hallelujah. Kule season ndiyamemeza. Hallelujah. Fear not. Hallelujah. Can I say this again? Fear not. Fear not. Fear not. Fear not. Fear not. Amen. Sikhonza uNkulunkulu wemihlola. Hallelujah. SinoYesu wemiqondiso. Sinowangena engcwabeni. Waphuma ngosuku lesithathu. Wathi izithixo zinikwe. Hallelujah. Wathi into enakubopha emhlabeni uyawubotshwa ezulwini. Anidi kubotshwa nguPetros because once you've got a confession of knowing who Christ is, you will be given the keys of the kingdom. Whatever you bind here shall be bound. It have got the keys. Not the key, but the keys. You've got the keys. You've got the keys. When witchcraft manifests, you've got the keys to lock. When poverty shows up, you've got the keys to lock. Hallelujah. When sicknesses are showing up, you've got the keys. You've got the keys. Use the right keys to the right doors. Hallelujah. Use the right keys to the right doors. Ndiyathandaza namhlanje i-altar kaKristu mayibhabhe kwehelicopter phezu kwale ntente, ingquzule yonke into ephethishayo, wonke ophantsi kwevoice yam njengoba ndithetha. Ndithi mayingquzule yonke into ephithishayo. Ndivusa u-NIU wasezulwini omakadubule yonke into efuna udubula wena. Ndivusa i-flying squad yasekhaya emayigijimise zonke iintshaba zakho, mazigijime ngoku zibalekele kude kunawe, ngoba greater is he who dwells in us than the one who's in the world. Molweni bazalwane. Molweni bazalwane. Ndigqithile kuthandazela imisebenzi ngoku. Ndithandazela ukuthi yonke i-altar nekowenu xa kuvela wena mayivele ibhawe. Ithi kuyo nali bandla nali bandla. Kuthe phezu kwedwa ndiyakulakha ibandla lam namasango eHadesi. Ithi I am a church. If you confess the Lordship of Jesus, you are the church. If you believe that Jesus is the Son of God, you are a church. You are a church in your workplace, you are a church in your family, you are a church wherever you move. Ndiyamemeza namhlanje. Ndiyamemeza namhlanje. Ndizosarhaza ibandla. Ndizosarhaza ibandla. Ndime njengoSamsoni. Ndizoliphembelela umlilo emisileni. Ndithamba lotshisa amasimi amaFilisti. Amalotshisa amasimi amaFilisti. Onke amaFilisti amelane nendlu yakowenu abawatshisa. Andithi ndizawatshisa, ndithamba owatshisa. Onke amaFilisti amelane nebandla, ndithamba owatshisa. Andithi ndizawathi, ndithamba owatshisa. I stand like Samson today. Abawatshisa. Liphela ixesha lotefa ngoku. Ayiloxesha lotefa ngoku. Lixesha lokuthi phakama Yehova, phakama. Phendula Yehova, phendula. Thetha Yehova, thetha. Yilwa nabalwana. Andidlali mna. Awuzumelwa yimpilo. Unompostoli ushumala ngoYesu. Ayizonze and uzawuvela ubone nje uba ye iyasebenza le nto yasemshadayo. Isebenza ingenantambo, ingenasipeliti, ingenamanzi, iyasebenza. Isebenza inaholi vaselina, le nto iyasebenza. Le nto iyasebenza. Le nto iyasebenza phezu kwelidwala. Ndiyakumakha ibandla le. Amasango e-underworld, kingpins, they will not prevail against you. Amasango witchcraft ngeke bambulala uyihlo, ngeke babulale wena. Bambulala umama wakho, ngeke babulale wena. Bamvala udawusi wakho, ngeke bamvale wena. Uyi-generation wena enguphunyuka bemphethe. Uyi-generation wena engabambekiyo, eqakelwa phansi, engabhujiswayo, ebandezelwayo, engayekelwayo. Ayo generation yasisi. Siyathandaza. Siyathandaza. Ndibuye Eastern Cape i-challenge. Kuyathakathwa mane eDimbaza. EDimbaza kuyathakathwa. Kuthi kusovela amandla obumnyama. Athi Paul, when sin appears, grace superabounds. When people are bound by sin, grace do far better. Hallelujah. Ndizothetha ngegrace. Not only grace, but the great grace. Phezu kobomi benu. Great grace. Great grace. Uphuma kune-confidence. Uthi andoyiki into. Noba bekuthiwa ndihambe efuleni nothunzi lokufa, andesabi lutho. Ngoba wena ndiyayazi kunam. Unam wena Thixo. Unam wena Thixo. Hallelujah. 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 Lena i-revival ini-ashashela kuyo. Yila revival kuthi okunezikoli zidubula abantu ekuhlaleni zize nemiphu e-altareni ziguqe phansi zithi Nkosi Yesu ndiyakwamkela. Le vangeli ndishumayelayo, lela vangeli kuthiwa kunoSimon waseSamaria owayethathele ngoba nguThixo ebulala abantu edume ngemisebenzi emdaka. Ungena kaPhilip eshumana nguYesu nekhwela uSimon weza ngaphambili naye wamamkela uYesu. Lelo vangeli ke endiliphetheyo, andinayo namanzi, andinayo nevaselina. Lelo vangeli ke endiliphetheyo elithi xa kuthe kwavela amandla amakhulu, amandla amancinci mawaduke. Xa kuthe kwavela amandla amakhulu, Uthethe njengoba ndathethe eGugulethu, ndathi asikho isikhali esikhandela ukulwa nam. Elo xesha i-trigger is close to the finger. Uthi mna, I'm not a dying type. I cannot die so cheap. Soze ndife cheap. Uthi abekuthuthula omnye umntu okase wathuthulwa mna. Ndingenaphi apho? Ndithi ndingenaphi mna? Ndiyamazi nje uPsalms 91. Othi awulubethwa lutolo. Lubhadulayo. Emini nasebusuku. Utolo is in the context of imbumbulu. Namhlanje. Akuzitwa bekuthiwa bedutshula umntu kuzodutshulwa emlenzeni ngemistake. Ngenaphi mna? Ithi tshisa Yehova tshisa. Ithi tshisa Yehova tshisa. Yabona serious le nto ndiyenza namhlanje. Serious kakhulu bantu beniyibambe serious kakhulu. Le nto ndiyenza namhlanje ivala amadimoni angafuna mawutshate iyawa arrest. Uba bethubele inhliziyo bese ngakwenziwa i-cardiac arrest. Mawavele athe be-operate avele amekisi. Avele aqine. Ndiyamemeza namhlanje ngegama lamagama. Ngegama lawo lowandithumayo, ngegama lawo wavuka wafa, wavuka ngosuku lwesithathu, ngegama elingaphezu kwonke amagama, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, izishrine zakowenu mazitshe ngegama likaYesu, isibingelo esimdaka mazitshe kule migodi uzawubangela amagqwirha akhonzayo, because ikhona uba serious into esiyiphetheyo. Kule migodi uzawubangela abaphakathi abasesikhundleni, ikhona uba serious into ekhona. Phezu kodwala ndiyakulakha ibandla lam namasango. Ithi libandla, suwayika amasango ibandla. Hayi mani, suwayika amasango awayethenge kuphangele, suwayika amasango awayethenge kutshate, suwayika amasango athi ngekho benamali, suwayika wa-address. Ithi I am the church. Banga-extortwa bonke, awuzo-extortwa wena. Bathi awungubantu, awungumzalwane basemzini. Oyinceba. Hayi, listen, hayi basemzini. Ngoba sindiso ane-culture ka-Esther. Yithi Esther siyafana. Ane-culture ka-Esther. Alinde uNamani enze iyelenqe. Khawuthi iyelenqe. Aligqibe. Alisayine. Athi ngemini ethile liyabulawa ibandla. Kuvela uMordecai. Inyanga yomama kanene. Kuvela uMordecai. Singasingathatha uMordecai. Kuyo le nyanga. Athi uMordecai, I am your uncle. Kodwa you are more influential than I. Take my advice. Uvusiwe. Avusela ngemoto ezintsha. Uvusiwe. Avusela ngaprosperity. Uvusele abantu bakubo. Hallelujah. Uvusiwe. Hallelujah. Uvusiwe. Hallelujah. Kule family yakho njengoba usizwe wedwa uvusiwe. Ungasideleli ngoba inguwe wedwa khona uvusiwe. Be vocal about your God. Be bold about your God. Be brave about your God. Uvusiwe. Defend your family. Yes, Lord. Yes, Lord. Defend your family. Hallelujah. Vusiwe mna. Hallelujah. Vusiwe. Don't vusiwe. Akhona izawuhlasela ifamily yam ikhona. Andizude ndiyothenga igun. Do you know weapons? Which are not carnal unto God, which are mighty through God's power to the pulling down of strongholds. Into yothenga igun into yoobaba. Aba-spiritual nyhani bayayazi. Utata uzawubethetha apha, ndizamxelela Sunday ngala 16 Sunday. Zathi khawungqine madala. Athini? Khawungqine madala. Athini? Khawungqine madala. Kwangena amadoda ephethe ii-rifles endlini, akhaba icango ebusuku, amkhomba. Athi xa emkhomba ngcangcazela, athi olo hlobo lodubuleka, sicela uxolo, imali sesiyityile ngoba sithengiwe, sicela usithandazele. They went back to Joburg, babenze igumbi lethu esingelwayo. Ndithi uzawuba ngajonga lutshaba, lutshaba, you are too anointed to die young. Hallelujah. Hallelujah. Ewe, vula umlomo, ndithi ndilibandla. Xa una i-confession of uChrist is ulibandla. Hey. Nina ndicela ufana ibandla yitempile, yintoni? Ibandla ngumntu omvumile uYesu uba unguye unyana kaThixo. I am a church. Masithi zivele i-marine spirit zakuwena esifuna ukuthwasa uthi hayibo, hayibo, hayibo. Hayi, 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 intsimbi yamhlophe iyaphi? Inkwenkwe kubani? Awukathandazelwa, uthi inkwenkwe kubani? Amangaqheleki kakubi uSathana. Bathi shwabu uSathana. You are the church. You are the church. Hallelujah. Bawugxothwa bonke, awuzugxothwa wena. Uzawuba nento engagxothekiyo. Bathi sebegxothile iflop ikhampani, ukhangele sowusendlini, kuthi wo usagxotha umntu ongagxothwa. Hayi bazalwane, kwake wagxothwa umfo kwincwadi yeJudges. Uyafetha uJeftha wagxothwa, waxa esetyenziswa nguThixo njengam lo, kwavuka iipolitics ekuhlaleni, sathi ngunyana weprostitute, amazi noyihlo njengoba ugxotywe kangakanje, bamgxotha ecaweni. Judges chapter 11. Kuthiwa ngexesha uJafethe was leading the church, the church was experiencing victories, layinqoba ibandla, kodwa umntakwakhe kuthiwa wayohlala kwindawo kuthiwa kuseTop. Khawuthi Top. Ya, luhlobo logxotho. Kuthiwa wathi umntakwakhe ibandla labethwa, ii-elders zaphinda zamkhangela, zathi besiba siyawina kanti siwina ngenxa yoba ukhona. Uyabona wena, funeka uyimele into yofa umncinci wena ukholwa, because itarget kaSathana leyo ikhonto ephazamisa kulaa khaya lakho ngenxa yobukholwa noba ungekaliboni utshintsho, sikhona ndisiphithiphithi nje esenzekayo. Kuthi abaphela bayamcenga, bathi mfowethu saphazama, sicela ubuye, ngoba umuntu onoThixo uyaxolela. Uyathini? Akahlali nendala. Wabuya wabaxolela and he led the church again. Today, before we close, ndicela ujonge zonke ii-shrines, zonke ezi-altars, zonke ezikoyikisayo nasekuhlaleni nakowenu, ume uthi I'm a church. Hallelujah. I'm a church. Basame yadisa. UYesu wayebaxela into abayibonayo. Bananga. Nabu buthakathi, nabu buqhwirha. Akho nto izakwenzeka kuwe. Namhlanje ndifuna ume nesibindi. Uthi akho nto izakwenzeka kuwe. Akho nto imdaka izakwenzeka. The church now is taking the position. The church is taking the church is taking the Hey bazalwana, singabona cawe thina. Siyindlu yamandla. Siyindlu yomthandazo. Vukani bazalwana, siyathandaza. Siyindlu yamandla. Mawabuye amandla ebandla. Hallelujah. Mawabuye amandla ebandla. La athi uPetros ebanjiwe, Hey. lathandaza ngenyameko, kwavuleka i-iron gate Yes, Lord. ngenxa yebandla. Yes, Lord. La athi uPetros ethandaza, kwaqhawuka amachain, Hey. waphuma, yavela ingelosi. Mawabuye amandla ebandla, mawabuye amandla ebandla. Eli kuthiwe uba abantu bam ababizwa ngegama lam bathe bazithoba, bathandaza, bafuna ubuso bam, bajika kwiindlela zabo ezimbi, ndiyawuva mna ndinguThixo wasezulwini, ndibaphilise izwe labo, ndixolele izono zabo. Mawabuye amandla ebandla, mawabuye amandla ebandla. Elaqala eJerusalem, ku-Acts chapter 2, kuthiwa bathi abantu baseJerusalem baloyika ibandla, baboyika abantu abakholwayo, ngoba bakusazi uba xa bedibene bethandaza. UYehova uThixo uyabalwela. Bawabuya amandla bakhe. Sizomela lona namhlanje. Vuka Jerusalem. Nxiba amandla wakho. Vuka El Shaddai. Nxiba amandla wakho. Nxiba amandla wakho. How many people are ready for this? Nxiba amandla wakho. Yabona le season awuzuthakathelwa nenja. Akho nto okuzawuthakathwa ngayo. Sengigqibile abantwana. Akho kwakati yakho ezawusetyenziswa. Akho kwa object onayo endlini ezawusetyenziswa ngoba you are the church. Phezu kweli dwala ndiyalakha ibandla lam. Hallelujah. Namasango yadesi. Hallelujah. Cela ndibeke inyawo.